Валентина Пинигина Арылы, Куорсун айар түмсүү. Сураҕа суох сүппүттэргэ. Өргөстөөх кыргыһыы кэмигэр уот будулхан үөһүгэр сүппүттэр, дьабылга күлүмнүү көппүттэр, дьоруойдуу охтубут буойуттар. Дойдугут буоруттан арахсан, дьылҕа хаан ыйыытын тутуһан, бүтэһик суолгутун булаҥҥыт, туспа сир буоругар сыттаххыт. Буор куккут энэлгэн ырыата, алааскыт үрдүнэн турууктуур, хомолто кутурҕан кыната, күөх халлаан күөнүгэр сапсынар. Дойдугут туһугар охтубут, дьоруойдар эһиги буолаҕыт, дьон-сэргэ умнубат ыччатын, дьыл хонук суурайбат сүтүгүн. Таатта кыыһа. Сахам хорсун хотойдоро. Ааҕар Лариса Турнина. Көттүнэр көҥүлгэ хотойдор, хорсуннар, хоодуоттар, уоланнар, оҕотук саастартан эриллэн, эр бэрдэ буоланнар ситэннэр. Ийэҕит, аҕаҕыт алгыһа, олох киэҥ аартыгар көтүтэн, хас биирдии сүрэххэ иҥэрбит, төрөөбүт дойдуга тапталы. Уол буолбут сирдээҕи аналгыт, Ийэ дойдуга ытык иэскит, анал сулууспаны бараҥҥыт, армия байыастара буолаҕыт. Дойдуга ааҥнаабыт алдьархай, дугдата хаххата буолаҥҥыт, Ийэ дойдугутун көмүскүү, саа-саадах тутаҥҥыт бардыгыт. Саалаахтан самнымаҥ уоланнар, охтоохтон охтумаҥ хотойдор, Этэҥҥэ эргиллэн кэлээриҥ, алгыспыт харысхал буолуохтун. Алаас уола Анна Егоровна Васильева Чычымах Аҥнан кэлбит иэдээҥҥэ алаһа дьиэттэн арахсан, алгыс тылынан атаарыллан, алаас уола аттанна. Саха хоһуун уоланын сааһырбыт төрөппүт алҕаата. Салахтан самныма, охтоохтон охтума. Айылҕа оҕото алаас уола сатабылгын көрдөрөн инники кирбиигэ сылдьаҕын саха аатын аатырда. Иллээх сыһыан инниттэн, эйэлээх олох туһугар алаас уола сэриигэ хорсун буойун буолаҕын. Кыайыы хотуу кынаттаах кэлэр кэмҥин кэтэһэбит. Тапталлааҕыҥ, оҕолоруҥ, доҕотторуҥ, дойдуҥ дьоно. Петр Егорович Самсонов, Бүөтүр Хара, Саха Боотуругар. Аан талҕа ньиргиэрдээх, этиҥнээх чаҕылҕан дапсыырдаах, халҕаһа былыттар аргыстаах, от дапсыыр уруйдуур батастаах, дьулусхан субуйа миҥэлээх, Дьолуолаах халлааны хайытар, дьулуурдаах, соргулаах айаннаах, кылааннаах өргөһүн төбөтө кырыктаах өһөгөй үөтүүлээх, кыргыска, кыайыга кыната кыырай киэҥ халлааҥҥа көтүтэр, сылгылаах сахатын күн дьонун күөнүнэн көмүскүүр, хаанынан харыстыыр улуу түүр удьуора, урааҥхай оҕото, боотуртан буойунтан, бастыҥтан бастыҥа, ньургунтан ньургуна, алаатыыр халлааны арыйа айаннан эрэрэ. Ойон тахсар орто туруу дойдуну Олуйа көтөн сырдатар үрүм күнүм үтүөтүн айыллан кэлбит аар аҕа дайдыбыт айгырастаах айылгытын иннигэр арҕаһыттан тэһииннээх айыҥат хаан аймаҕын туһугар көхсүттэн көнтөстөөх күн улууһун көмүскэлигэр көстөр күтүн күтүр күөнүнэн күөнтэһэ илэ бэйэтинэн иҥиир былдьаҕа иирэр илбистэрин эриһэ хара тыынныын хапсыһа аргыардаах аартыгы арыйан аар саарга айаннаан эрдэҕэ аҕа дьон аатыттан айхаллаах тылынан алҕаатахпыт буоллун Ийэ дьон аатыттан иһирэх тылынан эттэхпит буоллун. Арҕаа халлаан аннын атыйахтаах уулуу аймаабыт албастаах саҥнаахтар алыптарыгар уоруйах өйдөөхтөр түөкүннэригэр улаҕалаах уодьугуннарыгар оҕустарбакка өһөхтөргөстөрүгэр кэтэллибэккэ Уһун субуйа батас, уһуга тиийиэҕинэн уһаарыс, саар булгунньах саҕа саргыгын самнарыма, боор булгунньах саҕа модуҥҥун булгурутума, ахтар айыытыҥ арахпакка аргыстастын, эдьээн иэйэхситин эҥэрдэһэ эккирэттин, саалаахтан самныма, охтоохтон охтума, саргылаах сахаҥ санныгыттан өйөөтүҥ, күнүн улууһа көхсүгүттэн күөннээтин, уруйуҥ улааттын, айхалыҥ ааллаатын, дом. Светлана Башарина Харбалаах Орто дойдубут олоҕор ааҕар Марина Федорова Орто дойдубут олоҕор оруо мас курдук атыйахтаах сэрии кэлбитигэр саха саарыннара туруннулар, атын омук ааттаахтарын кытары киһи аймах чиэһин көмүскүү. Өбүгэбит сиэринэн өлбөт, сүппэт туһугар кыайан, аҕа саастаах көлүөнэҕит ааттарын түһэн биэримэн, атыйахтаах сэрииттэн алгыспыт аргыс буолан этэҥҥэ эргиллэн кэлин. Төрөппүттэргит, дьиэ кэргэҥҥит тапталлара, ийэ сиргит иччитэ, өрүү өрүһүйэ харыстыы сырыттынар. Этэҥҥэ буолаҥҥыт, төрө-төрө оҕоҕутун төлкөлөөн, иэримэ дьиэҕитин иччилээн, кэнэҕэски олоҕу кэрэһилээн. Олох Изабелла Харлампьева Олох оҥоһуута олоруу толору олоҕунан ол туһугар олох устата туруулаһыы Олоххо ананан кэлбит оҕом барахсан олор дуу, толору олоххунан дуоһуйа, астына. Ордурҕаһыы, күөнтэһии орооспотун, тумуннун. Оттомноох майгы, эйгэ олоххун арыллаатын. Олус баайгын оҕом барахсан, одуулаан улаҕата көстүбэт ойуу-мандар айылҕаҕынан. Олох түһүүтэ, тахсыыта, олох самнарбатын эйигин. Оҕобор сылаас тапталым олорсо, хаамса, араҥаччылыы сырыттын.